Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no niam laus Maiv Neeb os yuav rov qab los qhia txog lus Hmoob thiab lus Fab Kis na. Ces hnub no thov los npam zoo li no na yom, ces yog tias leej twg nyiam lus Hmoob thiab nyiam lus Fab Kis los ho nyiam txog kev qhia ntawm kuv thiab, thaum kuv qhia cov video tshiab tshiab nej xav hnov no ces nco ntsoov nyem lub tswb thiab nyem maum pob rau kuv thiab pab nyem ntiv tes los yog tias sau ntawv rau kuv thiab. Yog nej muaj lus nug dab tsi nej sau ntawv tuaj kuv thiaj paub qhia nej na. Hnub no kuv yuav los qhia txog xya nqe lus hais tias tsis zoo thiab ntev, luv, loj, dawb, tau, dub no na yom. Ces los tias phem los yog tsis zoo no ces lawv sau tias mauvais no na yom, lus Fab Kis hais tias mauvais. Ntev no ces Fab Kis tias long, long. Luv hais tias court, court. Loj, loj ces tias grande, grande. Dawb ces yog blanche, blanche. Peut, ib yam tias tau los yog tias ua tau no yom, peut. Dub ces yog noir, noir na yom. Ces tom no ces kuv yuav muab xav ua lo lus na yom, muab ua ib lo lus ib lo lus los na yom. Ces qhov no ces mauvais, lo no ces yog lo lus ntawm no yom. Mauvais ces nws yog lo ntawm no. Ces kuv yuav hais tias il est mauvais en cuisine na yom. Il est mauvais en cuisine. Cuisine no ces txhais tau tias nws tsis paub ua mov noj no na yom. Peb lus Hmoob ces tsis paub hais ntau, tab sis nws tsis paub ua noj los yog ib yam li ntawd na yom. Il est mauvais en cuisine na yom. Ces nqe thib ob na yom, nqe thib ob ces qhov no tias long na yom, qhov no tias ntev no ces ntev ces muab tso tom no yom, ces nws tias elle a des cheveux longs na yom. Elle a des cheveux longs, nws muaj ib co plaub hau ntev na yom. Los yog peb Hmoob ces peb tias nws cov plaub hau ntev no na yom. Elle a des cheveux longs na yom. Nqe thib peb court, luv na yom. Elle a des cheveux courts. Elle a des cheveux courts na yom. Nws cov plaub hau luv na yom. Los tias loj ntawm no na yom, loj ces tias il est grand. Il est grand, txhais tau tias tus no tus neeg loj na yom, tus neeg loj siab los yog tus neeg loj ib yam li ntawd na yom. Ces mus rau qhov hauv qab hauv no, qhov hauv qab no ces blanche na yom, blanche, dawb dawb na yom. J'ai une chemise blanche. J'ai une chemise blanche. Kuv muaj lub tsho xim dawb na yom. Xim dawb, lo lus no ces nej xav maj siv rau Thaib los yog tias li cas los yeej tau na yom. J'ai une chemise blanche. Kuv muaj lub tsho xim dawb no na yom. Ho lo lus tias peut no ces ib yam tias ua tau na yom. Je peux faire du riz. Je peux faire du riz. Kuv ua tau mov na yom. Kuv ua tau mov los yog peb hais lus Hmoob ces peb tias kuv cub tau mov los yog tias kuv ua mov tau mas na yom. Tab sis Fab Kis ces je peux faire du riz na yom. Je peux faire du riz. Qhov hauv qab hauv no nqe thib xya ces hais tias dub na yom, dub, noir. Il a des